Anhte chyeju dum poi galaw ai ngu gaw, Karai Kasang jaw ya ai hta gumhpraw ni re, Karai Kasang hkai ya ai, n hkai n hti ai mam ni re law, Karai Kasang jaw na hkam la lu ai chyeju ni re law, ngu hpe, grai chyeju dum ai myit hte, kaja Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte, hkungga nawng jau ai hpe Karai Kasang gaw sharawng awng nga ai. Dai zawn rai nna, jaw ya hkungga hpe Karai Kasang hkap la nna, htam gade mung bai shaman ya lu re ngu, mu lu hku re. Rai nna, anhte gaw, chyum laika ni hta e sharawng awng ai hte jaw ya ra lam ni mung grai mu lu re. Rai nna, chyum laika hta Shakawn Dawn 51 kaji 23 hpe bai yu ga. Shakawn Dawn 50 kaji 23. Shakawn Dawn 50 kaji 23. Shakawn kungdawn hkungga jaw ai wa gaw, nye arawng shapraw ai wa rai nga ai. Shi hkan sa lam yaw yu ai wa hpe Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam ngai madun na we ai. Anhte shakawn kungdawn hkungga sak jaw ai lam gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shaleng ai lam re ngu hpe mu lu hku re. Mi ya tsun ai hte maren, Seng Dawng Buga Hpung ni a chyeju dum poi hpe gaw, tsawm ai amyu shi hku na, mu dik ai hku na, amyu ting hpe daw jaw ai. Anhte Jinghpaw ni hpe grai matsan ai shadu ai rai timung, anhte gaw myu ting myu ting hpe daw ai. Shanhte grai lu nga ni hpa n daw lu ai, yawng hpe daw jaw lu ai. Dai mung Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shaleng ai lam rai nga re. Rai nna, Chyum laika gaw yu shaloi e, Npawt Nhpang laika daw ba 26, Npawt Nhpang daw ba 26 kaji 26 na 27 hta, hpa baw mu lu ta nga, Isak. Isak gaw Karai Kasang shaman chyeju hpe grai hkam la wa re i, Karai Kasang shaman chyeju. Isun galaw shaloi mung htam 100 chyeju lu la ai. Shi a nsi ai mam ni manu mana ja kat ai hku rai nga. Dai kaw na shi dai mungdan hta e san nga ai shaloi gaw, Yehowa manam zawn ai na san nga ai hku rai nga. Dai mungdan na ni, hpyen du ni, hkawhkam ni shi hpe grai roi sha, Yehowa dai kaw na sara mi, kaw na sara mi htawt hkawm, moi kawa Abraham htu da hka htung dingsa ni a hkan htu dat dai tem hka pru sa nga jang, dai hkan kashun la, shanhte mungdan gaw hka htung langai lu na ngu loi n re gaw, anhte tsun yang sha loi sha re i, shanhte mungdan na hka htung langai lu na, pe kade tsa hkying nga htu ra gaw e, Israela mungdan na hka htung sung dik ai langai hpe sa mu yu, a la, lakang n gam mun gade nga na yu ra, dai gaw lakang n gam, dai gaw na hka ja lu na ngu gaw n loi. Dai zawn re, anhte mungdan gaw hka lu na matu grai yak ai. Rai timung, Isak gaw dai zawn re, dai pru jang ga gaw e, gara gaw hka htung htu dat tim hka hpawk pru wa, gara gaw hka htung pru hka hpawk tawn ai na pru wa, gara gaw i galaw dat yang mung, manu mana nsi ai mam ja kat re hpe, dai mungdan kaw na hkawhkam Abimelek ngu wa gaw yu na mau hku rai nga, mi gaw shi hpe hpyen, shi hpe shachyut re rai tim, ndai Isak ngu ndai wa naw ai Karai Kasang gaw, mauhpa Karai Kasang she rai nga law, grai chyeju jaw ya Karai Kasang she rai nga lu law, ndai wa hpe n mai hkra, ndai wa hpe hkungga ra ai, ngu nna, lani mi ten hta Isak gaw le, hkungga nga jang a hpyen hprawng hprawng hkawm na nga nga ga rai nga, ginsum ngai gaw ai rawng nga shaloi e, dai Abimelek hpyen du kaba wa gaw, Isak gaw sa wa hku na, shi a hpyen du kaba lahkawng hpe mung woi, hpyen du yang hpyen ma made mashe n lawm shadawng gaw, shi pu na du kaba lahkawng hpe woi rai nna, Isak gaw sa du ai. Sa du na, Isak hte hkrung ai shaloi Isak gaw, mau sa, ya anhte hpe sara mi ngang shachyut chyoi shachyut tsang re wa mi ya, dai ni kaning rai nna anhte kaw wa sa wa n ta e, anhte hpe hpyen na ngu sa n ta e, hkap tsun ai hku rai nga, Abimelek gaw, n rai law, anhte gaw nang hpe yu nga ga ai, da, nang hpe yu nga ga ai. Nang nawku ai Karai Kasang gaw, manu mana shaman chyeju jaw ya ai Karai Kasang re ai hpe anhte chye saga ai. Nang nawku daw jau nga ai Karai Kasang gaw, asak hkrung ai Karai Kasang rai nga ai hpe anhte chye lu saga ai. Dai majaw, anhte nang hpe galoi mung n shut sana ga ai yaw, nang hte gaw jinghku hku na she nga saga, anhte hpe hpa hkum tsang, hpa hkum hkrit, anhte nang hpe hpa sharu shatsang ai lam n galaw na ga ai, nang apyaw ngawn sha sha nga u yaw, ngu nna sa hkungga ai hku rai nga. Dai shaloi e, Isak gaw kawn tawn ai manuk na tsawm ai, sagu dumsu ni sat rai nna, lusha poi kaba woi galaw hku rai. Dai ni hpe atsawm e daw jau dat ai hte rau, jahkring bai rai jang gaw, dai ni wa gya wa ai hte le, shi shangun ma Isak a mayam ni gaw, lat hkumpup hkumpa rai nna, kagat du pru wa mara ai gaw, e, madu Isak e, Isak e, dai ni anhte htu hka htung kaw bai hka manu mana, lat manu mana hka hpawk bai pru wa ra law, nga na, she marawn jahtau hkra rai na, grai kabu dik ai lam hpe bai mu lu hku re. Dai majaw, Chyum laika kaw tsun ai, dai ni anhte Karai Kasang chyeju hkam la ai lam gaw, Karai Kasang hpung shingkang shadan shaleng ai lam rai ra ga ai hku re. Anhte Wunpawng sha ni, matsan mayan rai jang ai masha ni, yu kaji, yu roi, yu rip re i, anhte gaw matsan ai n re i, Karai Kasang shaman chyeju ging dan ai amyu, Karai Kasang shaman chyai chyang nga mu nga mai wa amyu rai ga re. Dai majaw anhte gaw, tara maigan ni man ai matsan mayan re alai ni anhte n mai madun ai, gade mi yak yang yak, tara maigan ni gaw nhpraw sa hkoi, Lauban e, dai hte naw karum la rit, Lauban e, anu wa ni grai yak na, dai hku naw ndi shadaw la ya rit, atu gade tim jaw na re nga hka. Kaga amyu ni gaw gumhpraw sa hkoi shap re nga na jang, ngai ngai gaw, kaning n chye di zawn she nga i, anhte nawku e, anhte dai zawn re galaw gaw, Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang a arawng hpe jahpoi lam re. Miwa mung hte Myen mung lapran ga jit kaw nga nga ai, buga hpung 10 jan hpe ngai gaw lani mi saw shaga dat ai. Npa buga hpung, Gaidaw buga hpung, hpa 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 nga, manaw mana re lu, dai hku buga hpung 10 jan nga. Dai kaw na hpunggup sara ni, sasana dap kawn ni hte, lani mi Gaidaw mare kaw ai, yawng hpe shaga nna, zuphpawng jawm hpawng ga. Dai zuphpawng gaw, nanhte ndai lamu ga jit hku nga nga ai ni, Miwa mung kaw nga nga ai Miwa amyu masha ni hpe mung, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni hpe mung, sasana galaw na lam dai ni bawng yu ga, gara hku ndi sasana galaw na lam, Miwa hkran de nga nga ai hpung sara sarama ni hpe mahtang laram shaga nna, woi bawng ban ai hku rai nga, gara hku na anhte ladat shaw yang mai na, jawm bawng ga, ngu shaloi e, dai gaw, Miwa hkran kaw sasana galaw nga sara langai mi tsun ai ga nga ai, dai ni du hkra malap ai. Miwa mung na Miwa Lauban langai mi gaw kaning nga tsun ai ta? Nanhte Jinghpaw ni nawku ai Karai Kasang Yesu nga grai gaw kaja law, grai gaw kaja law. Rai timung, nanhte Jinghpaw ni matsan ai majaw ngai gaw, Yesu hpe gaw n kam hkap la law, hpung mung n kam shang ai law, nga hku rai nga, Miwa langai dai hku tsun ai da. Rai gaw, Yesu mung grai kaja ai, Hkristan a nawku htung mung shi grai yu hku grai hkrak ai, da rai tim, nanhte Hkristan tai ai ni nau matsan ai hpe mu na, ngai gaw Hkristan n kam tai ai, dai hku tsun i. Rai gaw, dai ni, rai mung rai nga, Miwa hkran, wora hkran de gaw, tai nta htap, hkun 30 nga, myu ting hkrit hte hkrit. Na Myen mung maga de le re hte anhte Jinghpaw kahtawng ni rai nga, tsun nga yang Hkristan kahtawng ni rai nga ga, jahkrit hku hku gaw anhte nhpaw ni hkrai htep re gaw, wa nta hkrai htep, shangu nta hkrai htep rai na, anhte wa Miwa ni hpe sasana sa galaw, Miwa ni n kam madat ya, manu mana shakut ra hku re, dai hpe mu lu. Dai majaw ndai gaw, anhte shakawn kungdawn hkungga asak jaw gaw Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shaleng ai lam re, ngu na tsun da. Anhte ja gumhpraw sutgan tam ai lam ni, hpa galaw lam ni mahkra hta anhte gaw manu mana e, nga mu nga mai, Karai Kasang chyeju nhpaw n ya hkam la nna, Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shaleng ai ni, tinang arawng a matu n re, tinang hkrit hkam ai dum nta, tinang arawng n re, Karai Kasang a arawng, Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shaleng lu ai, dai hku na anhte gaw chyeju dum hkungga ni law law hpe mane sak jaw lu ai ni, anhte rai ra ai ngu hpe mung, nye a mahkrum madup hta mu ai hku re. Dai rai jang gaw, anhte Karai Kasang chyeju hpe anhte gara hku na chyeju htang na rai ta, chyeju dum na rai ta, ngu sai. Ahkyak kaba masum hpe tsun dan mayu ai, anhte matsing loi na matu, Karai Kasang chyeju hpe anhte lam masum hku na chyeju dum lu ai. Dai ni anhte nawku daw jau nga Karai Kasang gaw, Kawa, Kasha, Chyoi Pra Wenyi re. Kawa, Kasha, Chyoi Pra Wenyi. Anhte hkumhkrang mung, myu masum re, hkumhkrang, myit masin, wenyi ngu masum nga i. Rai gaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai lam hta ndai myu masum hpe anhte gaw madung dat nna, anhte gaw chyeju shakawn ra ai. Dai yang, Kawa Karai Kasang a chyeju hpe anhte shakawn. Kawa Karai Kasang a chyeju nga jang ga, mungkan nga yawng nga pra mahkra hpe hpan tawn da Karai Kasang. Dai gaw jahpawt yup rawt ai hte mung, shana mung, ni 2000 lang kyu hpyi yang, 3 lang hpyi yang, dai hpe ngai gaw, kaning di n chye tsun ai zawn nga i, Karai Kasang e, na a chyeju hpe shakawn nngai law, na a chyeju hpe shakawn nngai law. Nang matu hpan tawn da, ndai ginding aga ntsa, hpungla ai mungkan hta, shinggyim masha sa tai lu wa, Karai Kasang e, na a chyeju hpe shakawn nngai law. Lamu ntsa anhte hti n dang ai dan shata shagan ni mahkra hpe nang wa hpan da myit dai, chyeju dum ai law. Panglai kata nga guji guyang nang wa hpan da, hkarang kawng ntsa gumrawt hkawm ai dusat tumyang mahkra, ndai mu lu ai mungkan sha n-ga na htaw, anhte n dep n hkap lu ai jan shata shagan wora maga de, nang matu gade mauhpa naw hpan da hpe tsun ndang hkra na a chyeju hpe shakawn nngai law, nang hpe nawku daw jau nngai law, i, dai Karai Kasang hpe shakawn, Karai Kasang hpe shagrau sha re. Dai majaw Dawi gaw tsun ai, nye myit masin e, Yehowa chyeju hpe shakawn, chyeju hpe shakawn. Shakawn tawn 150 ting gaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang chyeju hpe shakawn re. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe ra n rawng ai ginding aga mungkan nga yawng a pra hpan tawn da. Dai kaw na hkumhkrang ngu ai, ndai shinggyim hkumhkrang hpe Karai Kasang gaw, ga yun kaw nna asak hkrung ai shinggyim masha tai wa u ga, shi a hkrang bung sumla hte maren hpan da ai, aga, Karai Kasang a tsawra myit gade kaba wa, shi hte maren hku hkau kanawn mazum nga lu na matu, shi a kasha zawn hku hkau kanawn mazum nga lu, shi hte bung ai hku nna, ga hpe, ga yun hpe hkawm ya na, shi hte bung ai hkumhkrang hpe hpan tawn da ai. Dai sha n-ga na, awa naw bang ya ta ai. Shi a nsoi nsa asak bai ban ya ai, bai hkrung ai shinggyim masha tai wa ai. Dai majaw anhte gaw masha tai lu ai, Karai Kasang a kasha tai lu ai. Anhte hkumhkrang hpe myit yu na mung, Karai Kasang mauhpa chyeju law, mauhpa chyeju law, myi na lagaw lata ti mahkra gade hkum tsup na hpan da. Dai ni hpe anhte gaw myit sumru yu ra law, na lati hpe manat da na mung, Karai Kasang e, chyeju dum ai law, na na hpe manat da na chyeju dum ai, na myi hpe jum da na mung, Karai Kasang e, nye myi hpan da ya chyeju dum ai law, nang dai ni hpe anhte gaw dum ra re yaw, Karai Kasang gaw anhte kup tsup tawm htik ai hkumhkrang hpe hpan da ya, le kraw lawang kata na gade mauhpa hpan da ya, moi kup sha lashi labya de gaw kalang mi ngai e tsun ga le adum nga nngai. Doctor Sigrip, Doctor Sigrip nga gaw, namhkam tsi rung na sasana, tsi rung kaba na, tsi rung up sarawun kaba rai nga. Doctor Sigrip tsun ai gaw, hpa baw tsun ai ta nga yang, hkumhkrang ting hta n ra ai langai mi mung, shi jan langai mi mung n nga ai da, jan langai mi mung n nga. Rai tim, le pu kaw pu lakying ngu ai lakying kasha langai mi nga. Dai hpe gaw sarawun Sigrip a gaw hkumhkrang a matu hpa baw akyu nga ai ngu gade myit yu tim, n mu ai da e. Dai gaw, dai pu lakying dai kaw she lama ma machyap hkyap ni shang hpa shang rai na, jam jau hkrum na, shi tsi rung kaw pu lakying matep wora wa jahkring hkring rai nga, n ra ai shi jan wa dai kaw rawng nga ai, nga hku tsun ai. Rai tim, Doctor Sigrip n chye na ai na e i, dai ni gaw hpa mi dai pu lakying dai made akyu nga mare mare ya, na sarawun gaw mi she n mu tam sadawng gaw ai. Tsun mayu gaw, anhte hkumhkrang ndai ram kata de na mahkra she hti yu yang gade law i, anhte hkumhkrang kaw shinggrup hkawm nga sai lam dai ni gaw, sai lam dai ni hpe matut dat yu shaloi, mungkan kalang grup dai ram galu ai. Dai ram galu ai sai lam ni hkumhkrang ting hta bra taw nga shara shagu, dai hku na chyam bra nga, Karai Kasang hkan tawn da ai, shinggyim masha sa tai lu ai, kup tsup ai, nyan hpaji machye machyang bang da ya, asak wenyi bang da ya, dai wa anhte Karai Kasang chyeju hpe anhte shakawn ra, hpan da madu Karai Kasang chyeju hpe anhte shakawn ra rai nga ma ni re. Nambat lahkawng hta, Madu Yesu Hkristu hpe anhte chyeju dum ra, chyeju dum ra. Chyeju dum ra. Yaw, Yesu Hkristu gaw, hpang jahtum shana, si hkam na shana hta gaw tsun ai, tang shana waidaw gaw tsun ai. Ndai muk sha yang e hpe dum nga mi, dai gaw nanhte matu ya kau, za kau, nye hkum rai li ai. Ndai tsabyi hpe lu yang e hpe dum mi, nanhte matu hkaw kau, nye chyoi pra sai rai li ai. Dai hpe adum nga na matu galaw nga mu, nga na tsun ta. Dai mung anhte gaw chyeju dum ai lam rai nga. Dang ngai buga sharin hpawng ni law law hta a baw tsun ra ta, anhte buga nawku hpung gaw, poi ni grai galaw i, chyeju dum poi galaw ai, Christmas poi galaw ai, Jubilee poi galaw ai, hkungran ladu hkungran poi ni galaw ai, mangpru poi, poi gaw gade law, anhte poi grai galaw i, poi grai galaw ai. Ndai poi ni mahkra hta gara gaw ahkyak dik ai re ta, kaba dik ai poi hpa re ta, ngu san shaloi, nkau mi gaw Christmas poi nga tsun i, Christmas poi galaw na matu Chyum laika Yesu n tsun da i, tsun da. Anhte shinggyim masha ni myit yu na, Yesu shangai wa hpe wa kabu gara hkap taw la gaw galaw ging ai nga na galaw rai nga ga i, Yesu atsawm htet da, chyeju dum poi gaw hpa re ta, shana sha poi daw re, poi daw re. Kaga ni hpe Christmas poi daw nga manau n jaw, Christmas poi nga ra, poi daw majing gaw, anhte shata mi hta, anhte hkalup hpung ni gaw shata mi hta kalang galaw i, mi shagu galaw tim n ra, bat mi hta kalang galaw tim n ra, anhte dum nga, Yesu anhte shinggyim masha ni laika hte wan grung nga rai mung gaw, shang ging mat sai ni, si ging ai yubak lu mat sai ni, anhte matu Karai Kasang gaw shi kasha shingtai Yesu Hkristu hpe ndai mungkan ga ntsa de shangun dat ai. Dai gaw hpa re ta, ngai tang tsun ai hku rai tsun sa i, anhte si na malai, anhte nga rai mung hkrat na malai, nang teng teng si lu na, ngu ai tara hpe Karai Kasang gaw shadik kau ya na matu, kaga lam n nga mat sai. Nang gaw n si nu ga law, ngu hte mung, n mai hkye la, kaja jang hkye la na, ngu hte mung, n mai byin mat sai, ngai mung n mai kaja. Dai majaw shinggyim masha ni hpe hkye la na lam gaw langai sha nga sai, dai gaw hpa re ta? Nang teng teng si lu na, ngu ai tara hpe Karai Kasang shi nan hkan kau ra lam re. Shi nan hkan kau na matu kaning rai ra ta? Shi gaw shinggyim masha sa tai ra ai. Shinggyim masha atu n re, shinggyim masha majing sa tai nna, shinggyim masha ni yawng a malai si hkam ra ai, si ging ai yubak a matu Yesu gaw anhte shinggyim masha ni yawng a gawng malai hkungga tai nna, wudang ntsa si hkam kau nna hkye la ngut sai, hkye la ngut sai. Dai hpe kamsham ai wa hkye hkrang la ai lu la ai. Dinghpring ai ngu ai chyeju hpe anhte lu la ai. Karai Kasang kasha tai lu ai chyeju re. Dai majaw dai ni anhte mungkan ga ntsa ndai hkumhkrang hku na, kade hkrit ai htum ta kaw mi nga nga, kade manu dan ai mawdaw mi, beng de gumhpraw sen mun kade mi bang da bang da, dai ni mi anhte la wa lu n re. Dai ni gaw anhte hpe hkye la lu ai n re. Dai ni gaw anhte hpe prat tup nga mu nga mai nga shangun lu ai n re. Dai ni mi anhte gaw ga nhpu de rai wa sa re. Hkumhkrang de ga nhpu dai tim, anhte a asak wenyi hpe daw Karai Kasang hte yaw dik ai sumsing mungdan kaw du na matu, htingrai htingrat ya, hkye la Yesu Hkristu hpe lu la majaw anhte chyeju dum ai re. Ya anhte Christmas poi mung ya, kani hku tindu sa na re. Christmas poi galaw ai ngu mung hpa baw tang, dai hpe myit yu ra ai. Christmas poi ngu hpa re ta? Hpa majaw Yesu Hkristu gaw shinggyim masha sa tai na hkye la, ra hku nan hpa majaw masha tai ra ta? Hpa majaw si hkam ra ta ngu hpe, Christmas shata tup gaw kabu gara shiga hkaw shada rai sai i, kabu gara shiga hkaw shada rai sai. Dai majaw dai ni anhte chyeju dum poi ngu hta mung, chyeju dum poi kaw na hkaw sai. Dai gaw chyeju dum poi nga hkaw ai shaloi, Yesu Hkristu anhte hpe hkye la ai chyeju hpe dum ga ngu hpe gaw n tsun n mai rai sai, n tsun n mai rai sai. Hkumhkrang a matu mu lu ai nsi nai man baw hkum sumhpa hpan da ya ai hte maren, asak wenyi hkye hkrang la lu la na matu, Yesu Hkristu anhte matu si hkam na anhte hpe hkye la ngut sai. Ndai hpe mung, chyeju dum poi shagu hta, Christmas poi shagu hta anhte gaw galoi mung dum nga ra ai ngu hpe tsun mayu hku re. Dai na, nat na Karai Kasang ngu gaw ai, langai mi naw tsun mayu. Karai Kasang gaw anhte hpe gade tsawra ai ta? Kasha Yesu Hkristu hpe ndai mungkan ga ntsa de shangun dat nna, anhte hpe hkye la. Yesu Hkristu gaw shinggyim hkum shan dagraw nna, ru yak tsin yam hkrum nna, anhte hpe hkye la ngut sai. Dai sha n-ga na Karai Kasang gaw anhte matu, Yesu Hkristu gaw, ngai nanhte matu nga shara lajang da nna, ngai bai sau nang ai, nga na tsun da. Chyum laika hta, sumsing mungdan hpe anhte hpe hpan da ya yaw, chyeju dum poi hta, nsi nai man bap pa du htu sha na chyeju shakawn ai dai sha anhte myit dum nga ga yaw, ndai pyaw la ai ginding a ga ntsa hpe hpan da ya sha n-ga na, anhte asak wenyi ngu ai, daw sumsing mungdan e si hkrung si htan ngu ai, hki si ba si ngu ai mung n nga ai shara, tsawra myit hte hpring ai Karai Kasang, tsawra myit hte hpring ai Madu Yesu Hkristu hte rau nga na matu sumsing mungdan anhte matu hpan da ya ai. Lani mi dai de anhte du wa lu na re. Karai Kasang e, na chyeju gade kaba, Madu Yesu Hkristu e, nang matu anhte hpe hkye la ai chyeju gade kaba ai, ngu hpe anhte gaw galoi mung anhte chyeju dum nga ra ga re, ngu hpe tsun mayu re. Dai jang gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, Yesu Hkristu hpe chyeju dum ai, anhte kyu hpyi shagu gaw, Madu Yesu e, chyeju dum ai law, chyeju dum ai law. Nang matu anhte hkawng malai hkungga tai na, si hkam na hkye la sai majaw, chyeju dum ai law. Dai n lawm n mai re ai anhte, mi shagu dai kyu hpyi shaloi, dai n lawm n mai re, ngu hpe tsun mayu re. Bai na, Chyoi pra ai Wenyi hpe anhte chyeju dum ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw, amu re ta anhte hpe lam magup sharin ya na, Yesu gaw dum sing lamu de lung wa shaloi, nye hkawng malai tai nna, ngai bai shangun dat ya na, da, ngai nanhte hpe jahkrai zawn ngai tawn da na n re, da, dai Chyoi pra ai Wenyi du jang, nanhte hpe lam magup sharin ya na re, nanhte hpe lam madun na re. Roma daw kaba 8 gaw, dai Karai Kasang kasha ni gaw, Karai Kasang Chyoi pra ai Wenyi hte lam magup hta sharin achyin lam madun nga ai, ngu hpe mu lu re. Dai majaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hpe lam magup sharin ya, ni shagu anhte sak hkrung na, lagaw lahkam htawt na, pai de i, hkra de i, gara de yawng wa na i, ngai kaning ngu tsun na i, ngai kaning rai na galaw na i, ndai bungli hpe ngai gara hku galaw na i, gindin na galaw hpang wa na i, gara hku ja gumhpraw tam na i, anhte Karai Kasang kabu gara shiga hpe ngai kaning ngu na hkaw tsun dan na i, dai ni mahkra gaw Chyoi pra ai Wenyi anhte hpe sharin ya re. Dai majaw, chyeju dum poi, chyeju dum ai ngu hta, Chyoi pra ai Wenyi hpe mung anhte gaw dum ra, dum nan dum ra, Chyoi pra ai Wenyi e, nang ngai hpe baw sin makawp maga woi wa ai chyeju hpe dum ai yaw, lani mi sha n rai, na mi sha n rai, ngai gaw kyu hpyi ten shagu hta dai hpe tsun ai. Chyoi pra ai Wenyi e, ngai zawn re ai matsan mayan hkrai mai wa hpe, ngai zawn re wa hpe, dai ni asak ndai ram rai kru hkra, shani shana nang madu ngai hpe baw sin makawp maga woi wa ai chyeju dum ai law. Lagaw lahkam mi htawt shut ai hte masha gaw si chye, kachyi mi nawt re hte masha gaw si chye. Moi ngai Shabrang prat, Ramma prat kaw, nye jawng ma manang, high school hpai na kaw, ndai jawng rau lung ai nye, ngai hte rau dung ai nye manang wa langai mi. Taw, hkut hkrai si rung kaw, grai machyi kyin nga law, nga nna, ngai gaw, si rung kawng de, nye manang wa hpe wa shakrum ai. Ai hkau, ngu na ta hte sa jum ai, ta, ngai hkum jum, hkum jum, hkum jum, ngai hkum hkra, grai machyi, grai machyi, nga. Ra gaw kaning re law, le, lagaw ndung kaw, jahpawt manap, yup rawt ai hte, nta, kau grup yu na sumwum nam hkyen ai, le, nga chyu kawk, shaje langai mi kaw ai, htawng hkrum ai hku rai nga, nga ku chyu kawk, lagaw ndung kaw hkret, chyi mi sha hkang hkang ai law. Dai gaw hpa baw yoga shang jang, me hkai pu, dai gaw shang mat wa. Me hkai pu shang nna gaw hkum ting a sik tet. Dai kachyi sha le, kachyi sha, sik tet nna, hpang e masum ya ram wa si sai, si mat. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta, asak ngu ai wa, tara singhkawng daram pyi n re sha rai nga ai. Galoi kaning rai na re ai anhte n chye lu ai. Ya prat htam gaw shani shagu ning motorcycle, ashoi he, ashoi, ashoi he, ashoi. Ya na asak hkrung lam hta Karai Kasang gaw nang hpe gade bau sin wa, makawp maga wa, tsun yu nga yang, grai tsun na grai lu ai. Ngai mung tsun na grai lu ai, tsun na grai lu ai, sanat kap ai kaw na, ya, nye makau gaw sanat machyu wa hkra, gade re kaw na, chyeju hkam la lu ai. Hka mahkrai hku ngai sa wa kyang, ngai hka n chye hpung yawt ai. Hka mahkrai gaw shan, kalang shanaw kabye, nye hpang gaw hkan nang ai, nye manang wa gaw, nang hpang hkan u, ngai shawng na, nga na, shawng mat wa shi u. Hka mahkrai ka ngaw du shaloi mahkrai ting daw ru mat wa, hka tung ai gaw yawng mat wa, shi u hka chye hpung yawt na chyum ra na jang, aga, Karai Kasang ngai hpe karum la. Loi, Krista mare hpung na sara la myen hte anhte, lu ga de, sasana camping hkawm, mali hka kaba, dik ai gaw rap wa. Nye manang ni gaw yawng hka li jawn sai, sara myen mung jawn sa. Ngai gaw, o, shawng gaw shang da, da gaw, jawng malap da na nhtang mat wa. Hpung up sara ngai la nga, a la su, a la su, nang ngai la nga, da. Ngai du nga, nye manang ni, o, hka li gaw rai sai. Hka li, ngai gaw hpang ai bai hawoi la na hku rai nga. Ngai yu yang hka ka ngaw du hte hka hpung, law sanghpaw kaba kaw na hpung la wa ai, yat dat ai hte rat manang ni, yawng hka de yawng lup hprang. Hka nga, mali hka ka-ang gaw yawng, a pyen bang gaw dat. Mauhpa gaw, hkang hpunau ni hka chye hpung yawt de le bum ga na, yawng hka hpung yawt na he, hkring rang pru wa mara e, maw. Aga, ngai he lawm yang gaw si sai. Ngai gaw, wap hkrat hku rai sai i, dai gaw gaw. Karai Kasang e, anhte gaw na mahkye la. Dai gaw law law kaw na dai ngai hkawng hkyang e nanhte hpe tsun dan ai i. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta, shani shagu Karai Kasang hpaw sin makawp maga woi wa, asak hkrung lu ai, dai ni na ten du hkra asak hkrung lu ai, Karai Kasang chyeju hpe anhte gaw shakawn ra re, chyeju dum ra re. Dai majaw, anhte asak hkrung lam mahkra hta lam woi nga ai, chyoi pra wenyi ai lam madun nga ai Karai Kasang hpe anhte gaw, dai chyeju dum ra re law. Na anhte gaw, ndi na wa chyeju dum lu na rai ta? Hpa baw hkungga hte wa chyeju dum lu na rai ta? Shakawn tawn 51 gaw tsun ai ta? Karai Kasang tsaw nga ai shagu hkungga gaw gawng run mat ai wenyi hpe rai nga ai. Karai Kasang e, gawng run nna htum mat ai myit hpe nang gang kau ndai n rai. Shakawn tawn 51 gaw yu shaloi gaw, Karai Kasang chyeju Karai Kasang tsun da law. Nang wa nye matu hpa baw hkungga wa galaw na n ta? Hpa baw usu wa nawng na n ta? Hpa baw dumsu wa sat nawng na n ta? Gawng hkying mi hta gumrawt hkawm ai dusat lamyang mahkra nye na re, nang hpa baw wa ngai hpe hkungga galu jaw na n ta? Nang gaw Karai Kasang sharawng awng ai hkungga gaw hpa re ta? Gawng run mat ai wenyi hpe rai nga ai. Myen ga hku gaw, tu hpe chye wa taw nalung ta? Karai Kasang a man e grit nem ai, grai shagrit shangem ai hte, ngai gaw yubak kaba la wa rai ngai law, Karai Kasang a chyeju hte sha, ngai ning rai nna sak hkrung lu re law, Karai Kasang a chyeju hpe galoi mung, gawng run mat ai myit masin hte, Karai Kasang a man e galoi mung chyeju dum nga na hpe, tsun da re. Dai majaw, Mihka laika gaw, kaw tsun da ta nga yang ai, Mihka laika daw ga 6. Ngai gaw Yehowa a man de, kumhpa hte sit sa nna, hku htum ai Karai Kasang hpe nawku na rai ta? Wan nat hkungga hpe hte ladu hkrum ai dumsu kasha nawng ya let, shi a man de ngai du na rai i? Yehowa gaw sagu la hkying mi hte sau hka n-gun mi hpe sharawng awng na rai kun? Ngai tawt lai ya amu matu nye kasha alat hpe, nye myit masin yubak a matu nye nshang na hkrat ai ma hpe gawng malai hkungga shatai na rai ni? Masha wa e, mai kaja ai lam shi nang hpe madun dan nit dai. Dinghpring ai lam, tsawra matsan dum ai lam hte, na a Karai Kasang a man e myit nem let hkan hkawm nga na lam hta kaga, Yehowa gaw nang hpe hpa hpyi a ta? Dai hku tsun da re, Karai Kasang gaw anhte hpe hpa baw wa hpyi a ta? Ndai gaw, sau hka mun mi, tsan lun sau kahte mi gaw, Dawi hkawhkam a baw kaw chya ya hte mi ram ai rai nga, myihtoi dang ai shani lang ai tsan lun sau. Ya ndai gaw tsun ai, dai kahte mi sha n rai, ndum mi sha n rai, yambu langai mi sha n rai, lui nga ai hka, hka mun, hka shi mun mi, manu manu dan ai, tsan lun sau hka shi hka nu mun mi, Karai Kasang hpe nawng jau tim, Karai Kasang n ra ai, Karai Kasang n ra ai. Wusur hkying mun nawng jau tim, Karai Kasang n ra ai. Dai hpe madung tawn ai, Karai Kasang sharawng ai gaw hpa rai ta? Grit nem ai myit masha wa e, mai kaja lam shi nang hpe madun dan nit dai, dinghpring ai lam. Alu gaw grai jaw ya, masu magaw rai. Yesu Hkristu, dinghpring shangun ai Yesu hpe mung n chye hkap la, n chye kamsham. Dai jang gaw, dinghpring ai lam mung mai byin masai. Tsawra matsan dum ai lam, anhte dinghku gaw galaw du galaw hkat, alu gaw grai bang, dai hku mung n rai nga ai. Dinghku kata mung tsawra myit, na htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra u, ngu ai lam hpe anhte hkan ya, na Karai Kasang a man e grit myit nem let hkan hkawm nga na lam hta kaga, Yehowa gaw nang hpe hpa mung hpyi da yaw. Tsawra hpunau ni e, Karai Kasang chyeju hpe dum ai gaw, Karai Kasang man e myit nem ai hte, ngai gaw yubak daw wa rai nga nngai, ngai gaw n ging n dan ai wa rai nga nngai, tsan yan ai wa rai nga nngai. Yesu a chyeju hte sha ngai sak hkrung lu, Karai Kasang a chyeju hte sha ngai sak hkrung lu. Ngai lani mi tawt lai lu, Karai Kasang a chyeju hte san san sa. Ya de na, November 30 ya du hkra Karai Kasang woi wa, 29 du hkra Karai Kasang woi wa, Christmas ten du hkra Karai Kasang woi wa. Karai Kasang e, nang hta lai na ngai kadai hpara hpe mung n nga law, nang hta lai na ngai kamhpa na shara hpa n nga law, nang hpe sha manoi ai law, nang hpe sha kamhpa law, nang hpe sha tsawra law, ngai n ging n dan ngai rai timung, ngai hpe galoi mung hkap la nga rit law, ngu na, Karai Kasang a man e grit nem ai hte sak hkrung nga na hkungga, chyeju dum hkungga hpe Karai Kasang gaw sharawng awng ai hkungga re ngu hpe, dana dai ram hte tsun gun jaw dat nngai law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai, Karai Kasang shaman ya u ga, Karai Kasang chyeju hpring ai ni rai wa nu ga law. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.